بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم. Лераме бусалба нах, лераме нохчийн къам. Вай тахана Дала мукъалахь нийса суннатехь дакъалецарх лаьцна дуьйцуш гойтур ду-кх вай шуна. Вайна дакъалецархьа коьрта езаш, мо деш йолуш йолу хӀума ю, вай сабелла ду, цул тӀаьхьа тукар ду, тӀаккха маӀарш кӀелара цӀанъян зубочистка ю, тӀаккха оьшучун маска ю, иштта карнаш ду, бамба а бу вай. Дакъа лийчо дуьйладалале хьалха дакъана тӀера духар охьадоккхур ду вай. Духар охьадаккхаре хьалха Ӏаврат дӀакъовлур ду вай. Ӏаврат мел ду, цӀонганий, гулан юкъа дерг дерриге Ӏаврат ду вай. Шаьш а тесна, тӀаккха тӀерамаш хьайохур вай. Дакъа лийчо волавале хьалха ният дар суннат ду, ас ният ди хӀара дакъа лийчо аьлла. Цул тӀаьхьа дакъа лийчорна тӀаккха лаххара барам бу, иштта буьззина тоьлла барам бу. Лаххара барам иза дакъана тӀера нажас дӀаяьккхинчул тӀаьхьа, нажас иза боьхалла ю-кх, дӀаяьккхинчул тӀаьхьа дерриге дегӀа тӀе хи кхачар иза лаххара барам бу. Ткъа буьззина барам иза вай хӀинца шуна гойтур бу-кх. Ткъа дакъа лийчорехь буьззина барам иза, хӀара дакъа, дакъа лийчош тӀе охьадуьллур ду, Ӏаврат дӀакъевлина долуш. Цул тӀаьхьа дакъа кӀезига аркъал хаийна, кхуьнан гай тӀехула дукха тӀе ца дехьош, дай куьг хьокхур ду масийттаза. ХӀунда аьлча кийрара йисина яа ма иза араяьлийтархьама. Ша болх лелийначул тӀаьхьа хӀума араяьлли хьаьжна, и меттиг цӀанйира цо, иза адамийн хьаьжжина ду, цхьадолу адам, тӀаккха ша далале хьалха хӀума йиъна хуьлу, цхьадерг яа ма кӀезиг йиъна хуьлу. И вай хӀунда лелош ду аьлча, марчо бех ца дайтархьама. Цул тӀаьхьа кийра цӀанбинчул тӀаьхьа куьйга тӀе бехчалг хьарчийна, бехке меттиг цӀанйийр ю вай. Иштта багара а, мерчура а цатам болуш хӀума дӀайоккхур ю вай. Цул тӀаьхьа дакъа лийчо дуьйладалале хьалха дийна волуш волу стага ламаз ма-эццара, хӀокху дакъига ламаз оьцур ду вай. ТӀаккха ламаз оьцучу хан чохь ният дар иза ваджиб ду. Вай дакъа лийчо дуьйлалучу хан чохь ният дар иза суннат дара. Ткъа ламаз оьцучу хан чохь ният дар иза ваджиб ду, оьрсийн маттахь аьлча, обязательно ду иза. Ас ният ди хӀокху дакъига ламаз эцийта аьлла. Ткъа цхьаболчара шаьш дакъа лийчина бевлча ламаз оьцуьйту кхуьнга, хӀунда аьлча, тӀаккха ламаз эцийтина шаьш дакъа лийчалахь, цуьнан бехке метте йолу цхьа араялахь, цуьнан ламаз карардар ду олий. Иза нийса дац, хӀунда аьлча цкъа ламаз эцначул тӀаьхьа дакъа цуьнан муьлхха хӀума араялахь а, тӀаккха муьлхха а цунах Ӏоттавелча а ламаз карардолуш дац декъе. Цул тӀаьхьа дакъа лийчо дуьйлалучу хан чохь цкъа дуьххьара корта буьллур бу вай, цул тӀаьхьа маж юьллур ю вай. Корта а, маж а юьллучу хан чохь кху тӀера схьабелла болуш болу чо иза кхуьнан цӀарна марчо юкъа а хьарчийна, тӀаккха дӀабуллур бу вай. Цул тӀаьхьа корта беллинчул тӀаьхьа хӀокху декъе аьтту агӀор хьалха йоккхур ю вай, тӀехула аьтту йила а йиллина, цул тӀаьхьа букъ буьллур бу вай. Иштта кху кепара, дуьххьара тӀехула йийр ю вай аьтту агӀор. Цул тӀаьхьа дакъа схьа а карчина, аьтту агӀор букъ буьллур бу вай. Иштта кху кепара вай хӀинца ма-еллара, аьрру агӀо тӀехула а елла, цул тӀаьхьа аьрру агӀор букъ бер бу вай. Ткъа хӀинца вай ма лийчара, дакъа лийчар иза кхачам болуш ду, делахь а шозлагӀа а, кхозлагӀа дакъа лийчар иза суннат ду. Дерриге ша дакъа лийчина ваьллачул тӀаьхьа, тӀаьххьара хих кӀеззига дукха а ца тухуша, хаза хьожа хӀума а тоьхна, тӀехула хи кхорзур ду. Цул тӀаьхьа дакъа лийчина ваьллачул тӀаьхьа хӀара дакъа дакъор ду. Иштта тӀехулара схьа а карчина, букъ тӀехьа шу дакъор ду иза. Цул тӀаьхьа дерриге дакъа ша лийчина ваьллачул тӀаьхьа, хӀокху декъе бехкан меттехула нажас араяьллехьа, боьхалла араяьллехьа, дакъа дерриге юханехьа лийчо оьшуш дац, и меттиг цӀанйичхьана кхачам бу. Иштта хӀокху декъе мекх ларгар а, тӀаккха маӀарш хадор а иза карахӀат ду, оьрсийн маттахь аьлча, нежелательно ду иза. Ткъа хӀинца марчо хьарчо лаьцна билгалдоккхур ду вай. Дакъана хьарчош долу марчо иза дийна волчу хенахьа, цунна лело мегаш долу кӀади хила дезаш ду, тӀаккха вайна билгалдо борша стагана дари кӀади лело мегаш ца хилар. Ткъа зудчунна мегаш ду дари кӀадех марчо хьарчо. ТӀаккха оцу марчонна иштта лаххара барам бу, буьззина барам бу. Лаххара бу барам иза дерриге дегӀ дӀахьулдеш, цхьа чӀор, цхьа пардо хилар ду. Ткъа буьззина барам иза кхо чӀор хьарчор ду, борша стагана суннат ду иза, кхо чӀор хьарчор. Ткъа зудчунна суннат ду пхи чӀор хьарчор. И зудчунна хьарчош долу пхи чӀор муха нислуш ду аьлча, хьалхарниг хӀокху цӀонганний, тӀаккха лахий дӀакъовлуш цхьа чӀор ду, шозлагӀниг лакхий дӀакъовлуш тӀедугӀуш йолу коч санна шолгӀа чӀор ду, кхозлагӀниг иза корта дӀакъовлуш тӀедугӀуш йолу йолукъ санна кхозлагӀа чӀор ду, ткъа диалгӀий, пхиалгӀий, тӀаккха ши кӀади ду, дерриге дегӀ дӀакъовлуш. Иштта пхи чӀор нисло, тӀаккха зудчун. Иштта суннат ду марчо кӀай басахь хилар. ТӀаккха кхин бос мегаш ду, делахь а кӀай басахь хилар иза суннат ду. Иштта суннат ду веллачунна бага, мерчу, лергаш чу, иштта гӀаш юкъе а бан беш дахкар. Ткъа иза дерриге а муха хуьлу вай гойтур ду вай. Цкъа дуьххьара оха санна, кху кӀадин тӀекӀ-тӀекӀал вахьа а диллина, цул тӀаьхьа нисса юкъе дакъа вахьа дуьллур ду вай. Цул тӀаьхьа хьалхара кӀади хьа а лоций, къовлуш тӀеузур ду вай. Цул тӀаьхьа шозлагӀа кӀади. Цул тӀаьхьа кхозлагӀа кӀади. Иштта дӀакъевлинчул тӀаьхьа вай кхузахь ма-яхкара, цхьа бехча коьрте, иштта гӀодаюкъе когашка, тӀаккха цхьацца бехча йоьхкур ю вай. ХӀара марчо сацош. Иштта вай ма-гайтара, марчо дӀахьарчо ду, ткъа кху тӀехь вай видео дӀаерза, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.